Rómverjabréfið, 1. kafli. Páll heilsar ykkur, þjónn Jesú Krists, sem Guð hefur kallað til að vera postuli og valið til að boða fagnaðarerindi sitt, sem að lét spámenn sína áður flytja fyrirheitum í helgum ritningum. Fagnaðarerindið son hans, Jesú Krist, drottinn vorn. Sem maður hann fæddur af kyni Davíðs, en heilagur andi hans auglýsti með krafti að hann sonur Guðs þegar hann reis upp frá dauðum. Af náð hans ég postuli og á að leiða heiðnamenn hvarvetna til þess að lúta honum í trú, nafni hans til dýrðar. Meðal þeirra eruð og þið sem Jesús Kristur hefur kallað sér til eignar. Ég heilsa öllum sem Guð elskar í Róm og kallar til heilags lífs. Náð sé með yður og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Fyrst og fremst þakka ég Guði mínum í nafni Jesú Krists fyrir ykkur öll af því að orð fer af trú ykkar í öllum heimi. Guð, sem ég þjóna í anda mínum með fagnaðarerindinum sonans, mér vottur þess að ég sífellt minnist ykkar í bænum mínum. Ég bið þess stöðugt að mér mætti loks auðnast að koma einhver tíman til ykkar ef Guð lofar. Ég þrái að sjá ykkur til þess að geta miðlað af gjöfum andans svo að þið styrkist eða réttara sagt, svo að við getum uppörvast saman í sömu trú, ykkar og minni. Ég vil að þið vitið, bræður og systur, að ég hef oftsinnis ætlað mér að koma til ykkar en hef verið hindraður hingað til. Ég vildi sjá einhvern ávöxt hjá ykkur eins og öðrum sem áður voru heiðingjar. Ég í skuld bæði við Grikki og útlendinga, vitra og fávísa. Því fýsir mig að boða fagnaðarerindið einnig ykkur í Róm. Ég fyrirverð mig ekki fyrir fagnaðarerindið. Það kraftur Guðs sem frelsar hvern þann mann sem trúir. Gyðinginn fyrst og aðra síðan. Réttlæti Guðs opinberast í því fyrir trú til trúar eins og ritað hinn réttláti mun lifa fyrir trú. En reiði Guðs opinberast af himni yfir öllu guðleysi og illsku manna sem krefja sannleikan með ranglæti. Það sem vitað verður Guð blasir við þeim. Guð hefur byrt þeim það. Ósýnilega veru hans eilífan mátt og guðdómstign má skynja og sjá af verkum hans allt frá sköpun heimsins. Því mennirnir án afsökunar. Þeir þekktu Guð, en hafa samt ekki tignaðan sem Guð né þakkað honum, heldur fylltu þeir hugan af hégiljum og skinnlaust hjarta þeirra hjúpaðist myrkri. Þeir þóttust vera vitrir, en urðu heimskingjar. Í stað þess að tilbiðja dýrlegan eilífan Guð, hafa þeir tilbeðið myndir af dauðlegum mönnum, fuglum, ferfætlingum og skriðkvikindum. Þess vegna hefur Guð látið fýsnir þeirra til saurlífis ná valdi yfir þeim svo að þeir svívirtu líkama sína hver með öðrum. Þeir völdu lygina í staðinn fyrir sannleika Guðs, hafa göfgað og dýrkað hið skapaða í stað skaparans, hans sem blessaður að eilífu. Því hefur Guð ofurselt á svívirðilegum girndum. Bæði hafa konur breytt eðlilegum mökum í óeðlileg og eins hafa karlar hætt eðlilegum mökum við konur og brunnið í losta hver til annars. Karlmenn hafa framið skömm með karlmönnum og tóku svo út á sjálfum sér makleg málagjöld villu sinnar. Fyrst menn hirtu ekkert að þekkja Guð, sleppti hann þeim á vald ósæmilegs hugarfars.
Þeir urðu fullir af allskyns rangsleitni, vonsku, ágirndar og ílsku. Þeir eru öfundsjúkir, morðfúsir, deilugjarnir, sviksamir, illgjarnir, illmálgir, bakbítar. Þeir eru guðshatarar, oflátar, hrokafullir, gortarar, hrekkvísir, óhlýðnir foreldrum sínum, óvitrir, ótrúir, kærleikslausir, miskunnarlausir. Þeir vita að Guð dæmi rétt og að allir sem slíkt fremja eru dauðasekir. Samt fremja þeir þetta og gera þau ekki góðan róm að slíkri breytni hjá öðrum. Rómverjabréfið 2. kafli. Réttlátur dómur Guðs. Því hefur þú, maður sem dæmir, enga afsökun hver sem þú ert. Leið og þú dæmir annan, dæmir þú sjálfan þig, því að þú sem dæmir fremur hið sama. Við vitum að Guð dæmir þá með réttu sem slíkt fremja. Hyggur þú, maður, sem dæmir þá þvílíkt fremja og gerir sjálfur hið sama, að þú munir umflýja dóm Guðs. Eða forsmáir þú hans miklu gæsku, þolinmæði hans og biðlund, og lætur þér ekki skiljast að gæska Guðs vill leiða þig til afturhvarfs. En þverúð þín og fráhvarf hjartans frá Guði safnar að sjálfum þér reiði, sem mætir þér á degi reiðinnar þegar Guð birtir réttlátan dóm sinn. Hann mun gjalda sérhverjum eftir verkum hans, þeim eilíft líf sem leita vegsemdar, heiðurs og ódauðleika með staðfestu sinni í góðri breytni, en reiði og óvild hinum sem stjórnast af eigingirni, óhlýðnast sannleikanum en þjóna ranglætinu. Þrenging og angist kemur yfir sérhverja mannsál illt fremur, yfir gyðingin fyrst, en einnig alla aðra. En vegsemd, heiður og frið hlýtur hver sá gerir hið góða, gyðingurinn fyrst, en Grikkin líka, því að Guð mismunar ekki mönnum. Allir sem syndgað hafa án þess að þekkja lögmál, munu og tortímast án lögmáls, og allir sem syndgað hafa þótt þeir þekki lögmál, munu dæmast eftir lögmáli. Ekki munu menn réttlætast fyrir Guði með því að hlýða á lögmálið, heldur verða þeir réttlættir sem breyta eftir því. Þegar heiðingjar sem þekkja ekki lögmál Móse gera það eftir eðlisboði sem lögmál Guðs býður, þá eru þeir sjálfum sér lögmál, þótt þeir hafi ekki neitt lögmál. Þeir sýna að krafa lögmálsins skráð í hjörtum þeirra með því að samviska þeirra ber þessu vitni og hugrenningar þeirra sem ýmist ásaka þá eða afsaka. Þetta verður á þeim degi Guð dæmir hið dulda hjá mönnunum samkvæmt fagnaðar erindi mínu sem ég hef þegið af Jesú Kristi. En nú kallar þú þig gyðing, treystir á lögmálið og ert hreykinn af Guði þínum. Þú þekkir vilja hans og kannt að meta rétt það sem máli skiptir, þar lögmálið fræðir þig. Þú treystir sjálfum þér til að vera leiðtogi blindra, ljós þeirra sem í myrkri, kennari fávísra, fræðari óvita, þar sem þú hafir þekkinguna og sannleikan skýrum stöfum í lögmálinu. En þú sem fræðir aðra, hví fræðir þú ekki sjálfan þig? Þú predikar að ekki skuli stela og stelur þó. Þú segir ekki skuli drýja hór og drýir samt hór. Þú hefur andstyggð á skurðgoðum og rænir þó hof þeirra. Þú hrósar þér af lögmálinu og óvirðir þó Guð með því að brjóta lögmálið. Svo sem ritað nafn Guðs ykkar vegna lastað meðal heiðingja. Umskurn kemur því aðeins að gagni að þú haldir lögmálið,
En ef þú brýtur gegn því umskurn þín orðin að engu. Ef óumskorinn maður fer eftir kröfum lögmálsins, mun hann þá ekki metinn svo sem umskorinn væri. Og mun þá ekki sá sem óumskorinn og heldur lögmálið dæma þig sem þrátt fyrir bókstaf og umskurn brýtur lögmálið. Sá ekki gyðingur sem það hið ytra, og það ekki umskurn sem sést á líkamannum. Hinn gyðingur sem það hið innra, og umskorinn sá sem það í hjarta sínu, í hlýðni við andan, ekki bókstafinn. Hann þiggur ekki lof af mönnum, heldur Guði. Rómverjabréfið 3. kafli. Hvað hefur þá gyðingurinn fram yfir aðra? Eða hvert gagn umskurnarinnar? Mikið á allan hátt. Fyrst og helst það að Guð hefur trúað gyðingum fyrir orðum sínum. Sumir þeirra hafa brugðist. Hvað það? Getur það gert trúfesti Guðs að engu? Fjarri fer því. Guð skal reynast sannorður, þótt sérhver maður reyndist legari. Eins og ritað til þess að þú reynist réttlátur í orðum þínum og vinnir þegar þú átt mál að verja. En ef ranglæti okkar staðfesti réttlæti Guðs, hvað eigum við þá að segja? Skyldi Guð, svo að ég tjái mig eins og menn gera, vera ranglátur þegar hann tjáir reiði sína? Fjarri fer því. Hvernig mætti Guð þá dæma heiminn? En verði sannleiki Guðs skýrari honum til dýrðar við að sýna ég legari, hvers vegna á ég þá að dæmast sem syndari? Eigum við þá ekki að gera hið illa til þess að hið góða komi fram? Sumir bera mig þeim óhróðri að ég kenni þetta. Þeir munu fá verðskuldaðan dóm. Hvað þá? Höfum við gyðingar þá nokkuð fram yfir aðra? Nei, alls ekki. Ég hef áður lýst sömu sök á hendur gyðingum jafnt sem Grikkjum, að þeir væru allir á valdi syndarinnar. Eins og ritað enginn réttlátur, ekki einn. Enginn vitur, enginn sem leitar Guðs. Allir hafa þeir vilst af vegi, allir spilltir. Enginn sá gerir hið góða, ekki neinn. Opin gröf kok þeirra, með tungum sínum draga þeir á tálar. Höggorma eitur innan vara þeirra. Munnur þeirra fullur bölvunar og beiskju. Hvatir þeir í spori að úthella blóði. Auðn og eymd í slóð þeirra, og veg friðarins þekkja þeir ekki. Guðsótti enginn til í huga þeirra. Við vitum að allt sem lögmálið segir þeim ætlað sem fengu lögmálið til þess að sérhver munnur þagni og allur heimur verða svara til saka fyrir Guði. Enginn maður réttlætist fyrir Guði með verkum í hlýðni við lögmálið, en lögmálið kennir hvað sé synd. En nú hefur Guð opinberað réttlæti sitt sem lögmálið og spámennirnir vitna og byggist ekki á lögmáli. Það réttlæti trúarinnar sem Guð gefur öllum þeim sem trúa á Jesú Krist. Hér enginn greinarmunur. Allir hafa syndgað og skortir Guðs dýrð, og Guð réttlætir þá án þess nokkur verðskuldiða af náð með endurlausn sinni í Kristi Jesú. Guð bendir á blóðans sem sáttarfórn þeim sem trúa. Þannig sýnir hann réttlæti sitt. Hann hafði umborið þær syndir sem áður voru drýgðar til þess að birta réttlæti sitt á yfirstandandi tíma, að hann sjálfur réttlátur og réttlætur þann sem trúir á Jesú. Hver getur þá hrósað sér? Enginn.
Eða af hvaða lögmáli ætti það að vera? Verkanna? Nei, heldur af lögmáli trúar. Ég álít að maðurinn réttlætist af trú án lögmálsverka. Eða er Guð einungis Guð gyðinga, ekki líka heiðingja? Jú, líka heiðingja. Svo sannarlega sem Guð er einn og réttlætir jafnt umskorna menn af trú og óumskorna fyrir sömu trú. Ger ég þá lögmálið að engu með trúni? Öðru nær. Ég staðfesti lögmálið. Rómverjabréfið, 4. kafli. Hvað skal þá segja forföðurvorn Abraham? Hvað ávann hann? Ef hann varð réttlættur vegna verka sinna, mætti hann hrósa sér, þó ekki fyrir Guði. Eða hvað segir ritningin? Abraham trúði Guði og það var honum til réttlætis reiknað. Sá sem vinnur verk fær ekki laun fyrir það af náð. Hann fær það sem hann á rétt á. En sá hins vegar sem engu afkastar en treystir þeim sem réttlætir óguðulegan, fær trú sína metna sér til réttlætis. Eins og líka Davíð lýsir þann mann sælan sem Guð tilreiknar réttlæti án tillits til verka. Sælir eru þeir sem afbrotin eru fyrirgefin, syndir þeirra huldar. Sæll er sá maður sem Drottinn tilreiknar ekki synd. Nær þessi sæluboðun aðeins til umskorinna manna eða líka óumskorinna? Ég segi, trúin var Abraham til réttlætis reiknuð. Hvenær? Var hann umskorinn þá eða óumskorinn? Hann var ekki umskorinn þá, hann var óumskorinn. Hann fékk umskurnina sem tákn, innsigli til staðfestingar á því réttlæti af trú sem hann átti óumskorinn. Þannig skyldi hann vera faðir allra þeirra sem trúa óumskornir svo að réttlætið tilreiknist þeim, og eins faðir þeirra umskornu manna sem eru ekki aðeins umskornir heldur feta veg þeirrar trúar sem faðir vor Abraham átti óumskorinn. Það var ekki vegna hlýðni við lögmálið að Abraham og niðjar hans fengu fyrirheitið að erfa heiminn, heldur vegna þeirrar trúar sem réttlætir. Ef erfingjar hans eru þeir einu sem lögmálið halda, er sú trú gerð að engu og fyrirheitið verður marklaust. Því lögmálið vekur reiði, en þar sem ekkert lögmál er, þar eru ekki heldur lögmálsbrot. Því er fyrirheitið bundið við trúna, að það er gefið af náð og á að gilda fyrir alla niðja Abrahams, ekki fyrir þá eina sem hafa lögmálið, heldur og fyrir þá sem trúa á Guð á sama hátt og hann. Hann er faðir okkar allra, eins og skrifað stendur. Föður margra þjóða hef ég sett þig, og það er hann frammi fyrir Guði sem hann trúði á, honum sem gerir dauða lifandi og kallar fram það sem er ekki til og það verður til. Abraham trúði með von, gagnstætt allri von, að hann yrði faðir margra þjóða, samkvæmt því sem Guð sagði við hann. Svo margir skulu niðjar þínir verða. Og ekki veiklaðist hann í trúnni þótt hann vissi sig komin að fótum fram. Hann var nær tíræður og Sara ófær að verða móðir sækir elli. Fyrirheit Guðs efaðist hann ekki í vantrú, heldur styrktist í trúnni og gaf Guði dýrðina, fullviss þess að Guð megnar að koma því fram sem hann hefur heitið, og það var metið honum til réttlætis. En að það var þannig metið var ekki ritað vegna hans eins, heldur og okkar vegna. Trúin verður tilreiknuð okkur sem trúum á þann Guð sem vakti Jesú Drottinn vorn upp
frá dauðum, hann sem var framseldur vegna misgjörða okkar og uppvakinn okkur til réttlætingar. Rómverjabréfið, 5. kafli. Réttlætt af trú höfum við því frið við Guð, sakir drottins vors Jesú Krists. Hann hefur veitt okkur aðgang að þeirri náð sem við lifum í og við fögnum í voninni dýrð Guðs. En ekki aðeins það. Við fögnum líka í þrengingum þar við vitum að þrengingin veitir þolgæði, en þolgæði gerir mann fullreyndan og fullreyndur á vonina. Og vonin bregst okkur ekki. Því að kærleikur Guðs hefur streymt inn í hjörtu okkar með heilugum anda sem okkur gefinn. Meðan við enn vorum vanmegna dó Kristur á settum tíma fyrir óguðlega. Varla gengur nokkur í dauðan fyrir réttlátan mann. Fyrir góðan mann kynni einhver ef til vill að vilja deyja. En Guð auðsýnir kærleika sinn til okkar í því að Kristur dó fyrir okkur þegar við vorum enn syndarar. Því fremur mun hann nú frels okkur frá reiðinni, þar sem við erum réttlætt fyrir blóð Krists. Hafi Guð, þegar við vorum óvinir hans, tekið okkur í sátt með dauða sonar síns, mun hann því fremur nú, þegar hann hefur sætt okkur við sig, frels okkur með lífi hans. Og ekki það eitt, heldur fögnum við í Guði vegna drottins vors Jesú Krists, sem hefur sætt okkur við Guð. Syndin komin í heiminn með einum manni og dauðinn með syndinni. Þannig dauðinn runnin til allra manna, því að allir synduðu þeir. Víst var syndin í heiminum áður en lögmálið kom til, en synd verður ekki metin til sektar ef ekkert lögmál. Samt ríkti dauðinn frá Adam til Móse, einnig yfir þeim sem höfðu ekki syndgað á sömu lund og Adam, en hann fyrirmyndan Krists sem koma átti. En náðargjöf Guðs og falli Adams verður ekki jafnað saman. Einn maður féll og við það dóu allir. En einn maður, Jesús Kristur, sú náðargjöf Guðs sem allir skulu njóta ómælt. Og ekki verður þeirri gjöf jafnað til þess sem leiddi af synd hins eina manns. Því að dómurinn vegna þess sem hinn eini hafði gert, varð sektardómur yfir öllum, en náðargjöfin sýknudómur handa öllum sem brutu. Ef misgjörð hins eina manns leiddi til þess að dauðinn tók völd með þeim eina manni, hve miklu fremur mun nú þeir sem þiggja hina ómældu gjöf náðar og sýknunar fá líf og ríki vegna hins eina, Jesú Krists. Allir urðu sekir vegna afbrots eins. Svo verða allir sýknir og öðlast líf sakir þess fullkomna verks sem einn vann. Allir urðu syndarar vegna óhlýðni eins manns. Eins verða allir lýstir sýknir saka vegna hlýðni hins eina. Hér við bætti svo á lögmáli til þess að afbrotin yrðu sýnilegri, en að sama skapi sem syndin óx varð náðin ríkulegri. Eins og syndin ríkti með dauðanum á náðin að ríkja með réttlætinu og leiða til eilífs lífs í Jesú Kristi, drottni vorum. Rómverjabréfið, 7. kafli. Hvað merkir nú þetta? Eigum við að vera áfram í syndinni til þess að náðin verði því meiri? Fjarri fer því. Við sem dóum syndinni, hvernig ættum við að lifa áfram í henni? Eða vitið þið ekki að við öll sem skírð til Krists Jesú, skírð til dauða hans? Við því dáin og greftruð með honum í skírninni.
Og eins og Faðirinn vakti Krist frá dauðum með dýrðarmætti sínum, eins eigum við að lifa nýju lífi. Fyrst við erum samgróin honum með því að deyja líkt og hann, eigum við einnig að vera samgróin honum með því að rísa upp líkt og hann. Við vitum að okkar gamli maður dó með honum á krossi til þess að líkami syndarinnar yrði að engu, og við værum aldrei framar þrælar syndarinnar. Dauður maður er leystur frá syndinni. Ef við erum dáin með Kristi, trúum við því að við munum með honum lifa. Við vitum að Kristur, uppvakinn frá dauðum, deyr ekki framar. Dauðinn drottnar ekki lengur yfir honum. Með dauða sínum dó hann frá syndinni í eitt skipti fyrir öll, en lífi sínu lifir hann Guði. Þannig skuluð og þið álíta sjálf ykkur vera dáin frá syndinni en lifandi Guði í Kristi Jesú. Látið því ekki syndina ríkja í dauðlegum líkama ykkar, svo að þið hlýðnist girndum hans. Ljáið ekki heldur syndinni limi ykkar sem ranglætis vopn. Nei, ljáið heldur Guði sjálf ykkur, lifnuð frá dauðum, og limi ykkar sem réttlætis vopn. Synd skal ekki ríkja yfir ykkur, þar eð þið eruð ekki undir lögmálinu, heldur undir náðinni. Eða hvað? Eigum við að syndga fyrst við erum ekki undir lögmálinu heldur náðinni? Fjarstæða. Vitið þið ekki að ef þið gerist ánögðu því einhvers, eru þið nauðbegð að hlýða honum. Annarkvort hlýðið þið syndinni sem leiðir til dauða eða Guði sem leiðir til lífs í réttlæti. En þökk sé Guði, þið sem voru þrælar syndarinnar, urðuð af hjarta hlýðin þeirri kenningu sem ykkur var gefin. Nú eru þið leyst frá syndinni og bundin réttlætinu, svo ég noti líkingu úr mannlífinu sökum veikleika ykkar. Eins og þið fyrrum létuð limina þræla fyrir óhrein öfl og siðleysi undir ólögum, skuluð þið nú láta þá þjóna réttlæti Guðs og helgast honum. Þegar þið voru þrælar syndarinnar, lutuð þið ekki yfirráðum réttlætisins. Hvaða ávöxtu höfðu þið af því? Þá eina sem þið finnið nú að eru til skammar, því að þeir leiða lokum til dauða. En nú eru þið leyst frá syndinni og bundin Guði. Það ber ávöxt til helgunar og eilífs lífs að lokum. Því að laun syndarinnar er dauði, en náðargjöf Guðs er eilíft líf í Kristi Jesú, drottni vorum.